Manga taymanghud sin aku ha pag-agama, ayaw mahinang sabab sin pagdunya-dunya sin ikaw, amu in sabab liyupa mu na in kamatay. Wala' na kaw nagpikil in ikaw magkamatay. In ikaw awn uwian mu, in ikaw awn susungun mu, amuna in kamatay. Ya kaw taymanghud sin aku ha pag-agama, in kamatay, katitipuhan sin manusiya'. Pila dayn ha manga manusiya' diyagpakan sin kamatay ha kahalan wayruun nag-ibadat, ha kahalan nagmamaasiyat, ha kahalan timitinggal ha manga piyangdaakan sin Allahu Ta'ala. Na biya' diin na bang kaw diyagpakan sin kamatay ha kahalan wayruun timahagad ha daakan sin Allah. Ya kaw taymanghud ku ha pag-agama, yari pa kaw ballug-ballugan, kusug-kusugan, kimakaun ni'mat sin Allahu Ta'ala. Andu' pagsaddiya kaw sin kamatay. Sababan in kamatay ini, magdatung mari pa kabuhi' sin kitaniyu, ha wayruun pi'un niya waktu. Misan pa in kaawnan mu nagmamaasiyat atawa kan wala' nagmamaasiyat, pagsayup mu dagpakan na sadja kaw sin kamatay. Biya' diin na ha kahalan diyagpakan kaw sin kamatay ha waktu nagmamaasiyat, ha waktu wayruun kimahagad ha daakan sin Allah Ta'ala. Ya kaw taymanghud sin aku ha pag-agama, ayaw mahinang sabab sin pagdunya-dunya sin ikaw, amu in liyupa mu na in susungun mu, amu in liyupa mu na in kamatay mu. Tumtuma in kitaniyu ini, muwi' da mawn pa palkala' kamatay. Hangkan na ha baba yari pa kitaniyu ballug-ballugan, kusug-kusugan, magsaddiya kitaniyu lutu', ha supaya awn madawhat natu' duun ha lawm sin pakubulan iban ha adlaw akhirat.